Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha área Pasar Senggol, Bidau, Dili, hodi atualiza informasaun ba ita-boot sira liga ho despeju administrativu ne'ebé akontese iha Pasar Senggol iha tinan kotuk. No daudaun ne'e sá dezenvolvimentu maka la'o ona iha Pasar Senggol Dili. Hanesan maluk sira tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak kompañia balun hahú halo ona implementasaun projetu ba muru protesaun no mós projetu sira seluk. Maluk sira atu hatene kona-ba sá projetu maka implementa iha Pasar Senggol Dili, ha'u sei halo entrevista ho supervisor kompañia Montana Diak, señór José, hodi esplika ba ita-boot sira kona-ba implementasaun projetu ne'ebé daudaun ne'e la'o iha ne'e. Loron di'ak ba ita-boot. Sin, loron di'ak ba ita. Señór José, bele esplika uitoan kona-ba sá projetu mak daudaun ne'e implementa iha área Pasar Senggol nian depois de governu halo despeju administrativu iha tinan kotuk? Sin, agora daudaun ne'e ita foin daudaun ita hamoos tiha, hamoos tiha depois foin daudaun ne'e ita, agora daudaun ne'e tama ona ba iha Sabes. Sabes ne'e lakleur tan ita atu biskos. Sin. Ne'e projetu saida-saida, além de projetu ne'e uluk iha, tuir papan-laman ne'ebé taka iha ne'e katak sei halo jardín, maibé daudaun ne'e nakfilak ba projetu estrada. Sin. Além de projetu estrada, karik iha mós muru protesaun? Sin, muru protesaun maka agora daudaun ita halo hotu tiha ona ne'e. Agora tama iha ne'e uluk dehan atu jardín, maibé iha mudansa uitoan. Entaun agora halo dua jalur fali, iha parkiran parte ba iha penahan, iha muru protesaun ne'e sorin, iha parkiran. Depois ne'e halo dua jalur, sin. Parkiran mais ou menus nia okupa espasu hira ka? Nia espasu ne'e, iha agora foin daudaun nia beok laran ne'e iha 2 meter lebih, kira-kira hanesan ne'e. Parkiran fatin. Señór José, mais ou menus estrada ne'e ho nia naruk metru hira no nia luan husi estrada klaran ba to'o estrada sorin, mais ou menus nia luan metru hira? Nia luan agora daudaun ne'e 12 meter, sementara ne'e 12 meter. Ninia naruk ne'e 1 kilo 118 meter. Ne'e alarga to'o iha Iha Kuluhun, ponte Kuluhun, mai to'o iha ponte Habibie nian. Saida maka agora daudaun hotu ona ita haree hanesan muru protesaun karik atu besik finaliza? Sin, ne'e maka agora daudaun ita tama ona iha kategoria be Sabes, lakleur tan ita aspal. Só ke loron ohin ami labele halo atividade tanba udan. Udan. Sin, ne'ebé ami sei para uitoan, se aban ami kontinua fali. Projetu ne'e hahú horibainhira no tuir kontratu katak bainhira maka remata, hodi entrega ba governu? Ida-ne'e iha ninia targetu ne'e dehan be fulan 3, maibé ita tanba agora daudaun tempu udan ka lae, ne'ebé ita mós hakarak lalais, maibé ta'uk mak udan, entaun ita labele hato'o nia targetu ne'e ba loloos tanba ita ta'uk udan. Oh, buat sira-ne'e hotu. Muru protesaun sira-ne'e hahú iha tinan kotuk ka oinsá? Muru protesaun sin, hahú iha tinan kotuk. Sei iha tan metru 100 iha kraik, ida-ne'e remata, depois ida tan finaliza, lakleur tan finaliza. Nah, agora daudaun iha ponte Kuluhun nian, iha 100 meter tan, ita halo hotu tiha ona, depois ita haree tempu udan laiha, ita bele tama Sabes. Estrada ne'e tama iha etapa hira, hanesan baze ida dasar liu, depois tama iha segundu no karik terseiru? Primeiru mak ne'e, agora daudaun ita tau ne'e Sabes, primeiru. Segundu, ba iha bolu naran biskos, depois terseiru liu, iha aspal. Kontratu ba orsamentu ne'e, ita-boot? Orsamentu maka ha'u labele esplika tanba sei iha nasaun laran, sei halo bikin halo. Projetu antes ne'e, ne'ebé manán konkursu ne'e la'ós Montana, maibé implementasaun Montana. Sin, hanesan ne'e, nia ami ho Montana ida de'it, Montana ho Santana ne'e ida de'it, iha patraun ida de'it, Montana de'it sin. Depois sempre ami, kuandu to'o Sabes, ami sempre koordena ho buat ne'e sira-ne'e, Sabes mós tes laboratorium. Sempre ami koordena nafatin ho sira MOP, ho laboratorium ADN, laboratorium obras nian. Sempre sira mai akompaña ami. Ami sempre hamutuk fó ideia ba malu para buat hanesan buat ne'e bele di'ak. Durante implementasaun projetu ne'ebé la'o iha ne'e ne'e, mais ou menus akompañamentu husi ADN no mós Obra Públika. Karik sira fó rekomendasaun liga ho projetu sira ne'ebé ita-boot sira implementa, karik tuir nia dezeñu no BOQ ka oinsá, karik sira-nia sujestaun oinsá? Sira-nia sujestaun maka tenke halo projetu ne'e halo kualidade, halo di'ak, depois fatuk ruma iha, ami sempre iha harian ruma para halo sai. Depois, aban-bainrua atu tes laboratorium, sira sei mai tun direta para sira tun koko. Koko. Maibé ita-boot sira garante katak bele konklui iha fulan tolu ou fulan haat? Bele, bele. Sin, garante katak sei bele. Ema na'in hira mak daudaun servisu ne'e? Agora daudaun ita iha mákina eksa, bolu eksa ne'e iha haat, ho loader ne'e ida, ho tan ita-nia silindru ne'e iha ida, mas semana ida tan ita sei aumenta tan ekipamentu sira-ne'e para halo lalais uitoan. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona entrevista ho supervisor husi kompañia Montana Diak, liga ho implementasaun projetu ne'ebé daudaun ne'e la'o iha Pasar Senggol, Bidau, Dili. Maluk sira, projetu konstrusaun estrada ne'ebé la'o iha Pasar Senggol, Dili, ho nia naruk maka kilómetru ida resin, ho nia luan metru 6. Ne'ebé implementa husi kompañia Montana Diak, hafoin governu halo despeju administrativu iha tinan kotuk. Espera katak ho despeju administrativu sira-ne'e, governu sei halo di'ak liután dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha Timor-Leste. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.